Tere tulemast saatesse Spordipäevik ja tänane külaline on meil Marek Lest. Marek Lest. Ja tegeleb ujumisega ja lasta nüüd räägibki endast veidike lähemalt. Tere, minu nimi on Marek Lest ja sõbrad kutsuvad mind vettnipeliks ja isa on Rohelist pärit. Mulle meeldib ujuma. Ja kaua sa oled tegelenud selle ujumisega? No juba 10 aastat ja viimased 4 aastat ikka päris hullu pannud. Iga päev siis oled teinud, jah? Ikka päris mitu tundi olen ujumas. Aga mis on sinu plaanid tulevikuga? Tahaks olümpiamängudeni jõuda ja iga päevki ujumas siis sõbraga. Ja sõber ujub käsi kuskil. Kaupa! Siia! Kaupa, tule võtta istet. Ja Kaupo, äkki räägid endast lähemalt? Olen Kaupo Maasikast, olen Roelast nagu sõbergi, olen lapsepõlve sõbrad juba, käisime ujumas koos, siimani käime nagu näete. Ja kaua sina oled tegelenud ujumisega? No sõber Marek on 10 aastat umbes minu teada. Mina ise mingi 5-4 umbes niimoodi vähem tegelenud. Olen ja mis on sinu tuleviku plaanid? Tahaks kindlasti jõuda olümpiamängudele nagu temagi. Aga eks pean veel pürgima selle poole. Ja kus spordiklubis te tegelete ujumisega? Siirusis. Siirusis. Ja mis lugu siit nendega? No peale jääd trenni on ju. Me võtame need maskid, paneme peale. Võtame vee allikasugusid. Tegevid asja otsime. Ja treener meil on. Tavais kui treener kohal on, siis ta viskab meile münte. Siis me no, otsime üles, et kes see nagu ennem leiab saab endale. Üsna lõbus. Aga praegu treenerit ei ole. Ei, siis ostame painkook endale. Täna on üsna külm see vesi, et mõtlesime sõbra Marekuga, et mis teeme nüüd lõpetame tänaseks ja lähme kohvikust sööma. Tulime pesust ja lähme vaatame, mis kohvikus toimub. Kõik kõhu täis sõnud ja alustame siis küsimustega, et kus koolis te käite? Gümnaasiumis. Jaa, oleme klassivennad keele 11. Ja mida täpsemalt õpite? Peevitaja. Ma olen parandaja. Millega tegelete siis vaba aeg peale ujumisel? No mina mängin näiteks flööti vahel, kui aega leidub. Ja teie ma... Me koolime kohe rahva tantsu. Ja kes on teie suurimaks eeskujuks ujumises? Kindlasti Erki Nool. Mul on Ken Block. Ja järgmine küsimus, kus näete ennast 5 aasta pärast ujumises? Mina ei küsimus. Jaa, aga mina ei oska vastata sellele. Ma võtame sellel lihtsamalt, kus võistlustel olete te üldse praegu käinud ja kuidas teil seal läinud on? Ma ei ole mitte kuskil käinud. Ma ei ole ka, ma tahtsin muidugi, aga olin 3 aastat vangis. Et siis see esimene võistlus, mis teil tuleb? On siis välismaal. Olümpia, jah. Kindlasti. See tulevane olümpia see. Ja lähete sinna siis Eestile medaleid tooma, jah? Muidugi. Kui te ei oleks valinud ujumist oma spordialaks, siis mis spordialaga te praegu meelsamini tegeleksite? Surfaks. Pesapall. Ja miks siis? Miks just need spordialad? Miks saadik juba kurikud meeldinud? Ja mul lihtsalt vesi ja lained. Et ikka ka veega? Veega ikka, sõjases ikka. Aga kuidas siis ka koolitööga on lood? Ujumine võtab ju päris palju aega ära. Kuidas hinded on koolis? Saab ilusti hakkama. Mul on isegi viied. No viied? Kõik viied. Ja kuidas sinu koolis on? Kolme. No kooli põis inne. Aga kuidas näete noorte pealekasvu ujumisse? Kas tuleb uusi noori? Ei, ikka tuleb mõnikord. Ja kas tahad ise ka kunagi hakata treeneriks? Ei. Ei. Ei ole minu ole. Ei ole, et närvi peale. No see, et treener meile münte viskab vette, mina enda münte ei tahaks viseta. Mida soovitate algajale ja ujujale? Eks ta peab olema visa ja ujuja ja lihast. Lähmistoitu ei tohi süüa. Lähmistoitu kindlasti ei tohi süüa. Kõik Hesburgerid, McDonaldsid jäävad ära. Aga äkki nüüd väiksed näpunäited ujujalt ujujale?
rääkida oma vahel? Kindlasti enne trenni tuleb teha üks hea siirupi vesi. Alati aitab. Ja siis veid süüa ka? Veid süüa, aga mitte palju. Mingi makarone natuke. Makaronid on siis need kõige paremad toidud. Jaa, need teevad hästi visaks ja suga kuhlised. Jah. Ja tänane spordipäevik ongi läbi saanud. Ja kas teil on öelda televaatele veel viimaseid sõnu? Tegelege palju ujumisega, alkoholi järgi tarbiga. Ja sul? Tubakat ärge suitsetage.